Te ingoa o taku rakuraku ko Piki Te Ora. He mea whakapiki ora mō āku mahi waiata. Otirā i whakapiki i te māramatanga, i te ora, i te mauri, i te waiata o roto i ērā momo waiata. Koirā te take i tapaina te ingoa ko Piki Te Ora. Ki te pātai mai koe e hia ngā waiata kua oti i au te tito, kāre i te mōhio. Kāre pea e tata ki te 1,000 o ngā waiata mai i te wā i tīmata au ki te tito waiata. Ā, ki tēnei rā. Engari kaua e pātai mai hea te ingoa o ērā waiata, ā, otirā, waiatahia wērā waiata, kua wareware katoa te nuinga. Koirā te mahi o te kapa haka i tēnei rā, he tere rawa. Kua oti koe te, te tito waiata mō tēnei kapa haka ka tū ki te ngahau, engari waimaria i roto i aku tuhinga waiata, e hoa, Kua mau, otirā kua puta, kua horapa ki te motu, ki te ao.